été créé, riche en couleurs, pour que la vie se déroule en douceur. Si tout était noir, ce serait le désespoir. Bon, Toto, dopi talèr la, ou la alim do fé, sété la pi d'boi. Ouais. La, lé shien i pran. La, lé shien i pran. Ouais. É kosa ou sa fé aswar ? É, ben, mi vé fé, voilà, in ti kari tizak, boukané poulé. É, alo, ousa boukané poulé lé sa ? A la Gama ? Shé la Gama. Ah, lé a koté Carrefour. Koté dèrièr Fry. Ah. Normalman, fé bouyir dé foi. Zèt in kou dolo, ben, la, gingn tout suit. La, gingn tout suit. Donk la, ou sa fé bouyir. Voilà. Fé bouyir omoin dé foi. Ben, moin touzour été apranti. Isi. Donk, isi, ouais. La kaz, moin lé pa apranti. Oblizé fé lo mèt. Moin lé OP1. Oblizé fé lo mèt. Atansion, fé lo mèt tro d'kaz, hein ? Ah non. Hein. Non. Pé ariv malèr. Ben, moin lé tousèl, kèl malèr ? Pèrsone sa fé amoin dé roprosh. Ah bon. Donk, la, ou fé anou in kuizine demoun tousèl. Sé in manièr. Ben, mé apré, néna demoun i vien manzé. Ah, pou ni manzé, oui. Non, mé la manièr fé kui. Ben, amoin, Toto. Non, Toto, moin. Bon, donk sé Toto i komann alor. Voilà. Non. Ah, moin, apré tablié. Ah. Soi pa moin, apré tablié, alé. Ah, la, la, sé tablié. Alé, tablié. Gèt son tablié. Kosa néna si son tablié, néna ti kaméléon ? Ben, i rosanm in kaméléon. Fé boir koté d'fé. Sa prépar zépis. Ah, ou tousèl oubien ? Ah, moin, Toto. Touzour avèk Toto, hein ? Ouais, ouais. Ok. Nou lé an, mi suiv azot. An duo, ok. Na oir kèl zépis ou la bezoin la pou. Tizak boukané, boukané poulé. Nou présiz bien poulé parske mi manz pa pork. Kosa i fo kom zépis pou sa ? Késtion Toto, mi koné moin. Sé koi in pé Toto ? Toto i èm pa tro kozé. La, li sa fé mal. Identifie les choses. Non, non, li koup konmsa. Elle aide aussi à discerner le bleu du rose. La diversité était le souhait du Créateur pour mettre en valeur la beauté de son labeur. Son œuvre est la composition de notre monde. La, mi prépar zépis. La, ou prépar zépis. Mé moin, mi rès tradisionèl. Moin, mi abitié plis lay konmsa. Mé mi pran in ti pé plis lo tan, pa grav. Mé mi abitié plis lay konmsa. Mi kontinié parèy. Va lésé pétèt déza, défoi, li pétèt 30 minit, défoi, pétèt 1 èr d'tan. I dépan lo tizak. Si tizak, kan i di tizak, li doi èt tann, mé si li lé in ti pé dir, bin, va pran in ti pé plis de tan, dépan lo zak. La, i bouy pou promié foi, mi zèt lo. Fé bouy amoin dé foi. Ah, la promié tour la, alor. Voilà. Mi zèt lo. Mystérieuse partition dominée par une ronde dont nous avons la liberté de l'interprétation, en respectant les nuances écrites à notre intention. Quand le morceau subit des transformations, c'est qu'il y a un doute sur la compréhension. La reconnaissance est la plus belle des... Ou sa fé lo dézièm bouyaz, alor. Voilà. Si nou pé dir bouyaz. Désalé. Ou tir sèl dedan, alor. Ouais. Il peut y avoir une bonne harmonie si chacun se met à jouer selon son envie. Ne pas comprendre le message de l'auteur met en péril son œuvre, son honneur. Ne pas suivre tout simplement pousse à l'erreur. Bin, a fors rogard lot, lot, lot fé kui, bin, ou éséy amélioré. É... Non, mé kan ou té pti, la diférans, ou té manz shé ki, ou shé out granpèr, ou di amoin, non ? Bin, kan dan vakans, sa va shé granpèr, sa lékol maron. Matant fé lékol. Fé ti lékol. É apré, sèt la tir dan lasièt la, donn aou pou manzé, manzé, fini. Donk, lavé poin, mi èm pa si, mi èm pa sa, ou manz sa nana. É tou lé soir, avan dormi, ou vien azenout dovan lo li granpèr, granmèr, ou di la priyèr. Donk, anou, nou navé granpèr. Ziska yèr, nou zir pa, nou fout, té di pa dovan granpèr. Parske li lavé in ti ban la. Sa ti ban, té mèt sou son pié dan pliyan. Li koné pa soi koman i lé. Mi voi, mi voi. Ti ban an boi. Lé ti ban la, ou pé gingn dan lo kok. Jusqu'à ce que les sentiments se bousculent. Mé lo kot, rien, piske nou na plizièr kot. Oui, ou néna, lé vré, néna in bonpé kot. Donk, lé pa grav. Koméla, si ou fé sa, banna i port plint kont ou. Kèl kantité lay pou i fo la, a pé pré ? Ok, mé la, ou poz amoin in késtion, bon, ankor la, konmsa ? Ah, Toto, konbien kilo la viann la ? 2 kilo. 2 kilo, avan de fé bouyir. Fo anou konbien kilo lay ? Kilo lay, voilà. Oh, sa kan mèm. Ou koné, dan tout sort kari, sé lay, i donn in ti pé lo gou kari, ou koné. É sé in zépis primordial dan tout kari. Lézot, ou pé pétèt san pasé, par égzanp, piman, ou pé san pasé. Mé lay, sé touzour. Apré, i dépan la kantité kari ou sa fé. Mèt an fonksion sa, lo lay, ouais. Donk la, sa ou estim pou 2 kilo la viann. Oui, mé apré, plis, avèk konbien kilo jak lavé dedan, a pé pré ? Mé sa, konm pa kovi. Ah, moin la préparé. Ah, ou la prépar ou mèm ? Moin, ma sèr avèk mon bofrèr. Donk la, kèl kantité néna a pé pré dedan ? Omoin 2 kilo. Omoin 2 kilo. Kont 2 kilo plis 2 kilo, i fé donk déza 4 kilo alor. Voilà. Néna 4 kilo viann plis ti jak. Mi profit, mi fé in ti remèrsiman, ma tant la donn amoin lo jak. Ma tant sé Marie-Thérèse, mon kèr tant sé sèt. Donk, ma la gingn lo jak avèk li, mèrsi. É big up ma tant. Épi, é big up mon bofrèr Jean-Jacques avèk ma sèr. Moin, moin té konm pèrsi, moin la koup in ti pé, moin anlèv la po, moin la trouv la téknik, in. Mé moin, li gingn donn lo gou. Apré, sé banna la mixé. Bonsoir. Ou koné pèrsi i donn lo gou, sa ? Bin, pèrsi i donn lo gou. Donk, i ariv si la fin. I donn lo gou. Même les signes, souvent trop cruels, n'interpellent même plus les mordus du tuel. La négativité impose ses effets. Sa tir lo fé desi oubien ou tir lo marmit desi ? Non, mi anlèv la marmit, mi sa vid laba. Ne tombez plus dans les passions. Résistez à toutes les pressions. Sachez dominer vos pulsions. Lé zoli, in ? Afin que s'arrêtent San bon an plis. les effusions. Que faut-il encore pour faire comprendre qu'il est toujours temps pour s'entendre ? Astèr, sé lo tour tomat. Bin, dan lo marmit. É tomat, ou mèt in bonpé dedan ? Non, sé mèt pa bonpé, sa. Sétadir, ou mèt a pé pré... Zis pou gingn osi in ti pé. Par rapor a la kantité zoignon. Kan ou fé in kari la, si ou fé la tomat, ou mèt asé tomat. Mé si ou néna ot shoz pou mèt dedan, ou mèt zis tomat pou gingn rousi. Apré, lé bon, mèt pa bonpé tomat ladan. Ne tombez plus dans les passions. Marmit lé prop. Kosa ou sa fé èk la viann la, di amoin ? Mé sa i va ashé. Kisa i ash ? Ou pé lès lo profésionèl ashé. Profésionèl i ash alor. Li doi kalib sa, li. Se déroule en douceur. Si tout était noir, ce serait le désespoir. Si tout était blanc, on ne pourrait se voir. La couleur identifie êtres et choses. Non, bonpé d'moun i apèl ali, normalman sé in, koman ? Apré, na moun i apèl ali ti pay. Na moun i apèl ali ti lani. Na moun i apèl ali silon. É dan bann meni konmsa, li pas bien. Non, mé pou fé, pou gingn in ti pé plis de parfin, fé rovnir in ti pé konmsa. Na lay, zinzanm. Kan mèm. De sèl, na poin ? Non. Kan i mèt dan pilon, i mèt èk de sèl. En respectant les nuances écrites à notre intention. Ah, ben, donn in pé lodèr, sa. Quand le morceau subit des transformations, c'est qu'il y a un doute sur la compréhension. La reconnaissance est la plus belle des notions. La mauvaise foi assombrit l'éclat de sa vision. Il ne peut y avoir une bonne harmonie si chacun se met à jouer selon son envie. Ne pas comprendre le message de l'auteur met en péril son œuvre, son honneur. Ne pas suivre tout simplement pousse à l'erreur et fait que la pièce perd de sa valeur. Ne modifions pas ce qui a été écrit. C'est son style, son goût, ses mots, sa vie. Mais si par hasard la mélodie nous bouleverse, réveillant les douleurs qui nous traversent et diffuse en nous une variété de sensations, c'est que nous sommes sensibles à toutes les variations. Et quand l'imprégnation devient plus intense encore, nos corps se régalent de belles notes avec aisance, jusqu'à ce que les sentiments se bousculent en nous, amenant malgré nous des larmes. Sé in ti pé san piman. Ah, dakor. In promié ti pé san piman, la. Voilà. Kosa ou va mèt dedan, la, dan lord, sé koi ? Bon, la, normalman, la viann avan. La viann avan, apré. Apré, zoignon. Zoignon, apré. Apré, lay. Lay. Apré, le, koman, kimin ? Ti pay. Non, silon, silon, silon. Ti pay. Sé koi, i mèt safran dan lo tan ? Alor, i mèt safran, i mèt pa. Complice. I mèt safran. Il capte les arômes propices pour une cuisine révélatrice de senteurs et saveurs évocatrices d'une nature sans artifice. Poiv, roz é paprika, kurkuma é konbava, kiri, zinzanm é piman, badiane, kanèl é safran. Ce sont des plantes aromatices qui vous révèlent toutes leurs vices et leurs vertus bienfaitrices. Sa la razout la, la razout, le tin. Tomat, le tin. Apré le tin. Voilà. Nous sommes ici au pays des délices. Pandan tan, moin néna mason o fon, koi. Ah, kan ou néna mason la, apré lantrènman. É la, koi, mèt la siman ? Voilà, mèt le ti zak. Ti zak, alor. Ti zak bati. Pour agrémenter nos petits plats de leur parfum si délicat. Muscade, girofle et cumin, cardamome et le thym. Quatre épices caloupilées, coriandre et massalé. Ce sont des plantes aromatices qui vous révèlent toutes leurs vices et leurs vertus bienfaitrices. Donk la, nou razout kosa dedan ? Lo. Dolo. Ouais. La, nous sommes ici au pays des délices. É la, lé parti pou konbien d'tan la, pou sa lès ali kui, in ? Sa sé lo ti zak kui, sa. Pétèt in 30 minit. Apré, nou va voir. Pétèt ke lé in pé pli lon osi. Évocatrice d'une nature sans artifice. Poiv rose et paprika, curcuma et combava, curry, gingembre et piment, badiane, cannelle et safran. Ce sont des plantes aromatiques qui vous révèlent toutes leurs vices et leurs vertus bienfaitrices. Toto i pran ali pou manèv. Ou pran sa pou in béton. Ou kalkil sa, sé béton, lété manèv mason avan. Sé in kari, hein. I mèt dolo osi dedan, hein. A lépok, kan té manèv mason, la min té dir, mé la, mintnan. Mintnan, oui, gitaris, lo bout doi, sa, moin, lé dir. Koi ke gitaris la, gard lo zong, lo doi, koman lé dir dedan, hein. Ouais, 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 hein. Lé aplati. Mon pison. Mank de sèl osi. Ah bon ? Ouais. Ah ouais, bon. Ça me donne envie de chanter, car je ne peux rien changer. La nature, elle a ses lois, et nous n'en sommes pas les rois. Sa, non, mé la, isi, la, Patrick, talèr té pilèr, té tournèr. Heureusement, ça serait fou de voir les gens se donner des coups pour une histoire de goût. Le temps n'est pas à nous, heureusement, car voyez-vous, ce serait le déluge au soleil fou, et tous finiraient dans la boue. Gaspiy pa. Sur la route des épices, mon odorat est mon complice. Il capte les arômes propices pour une cuisine révélatrice. Des senteurs, des saveurs évocatrices d'une nature sans artifice. Poivre et rose et paprika, curcuma et combava, curry, gingembre et piment, badiane, cannelle et safran. Ce sont des plantes aromatiques qui vous révèlent toutes leurs vices et leurs vertus bienfaitrices. Sur toutes les langues bien novices se mélangent ces saveurs d'épices. Nous sommes ici au pays des délices. Des grains sont arrivés jadis par les oiseaux, le vent, les abysses. Le doux climat et la bonne terre les ont fait pousser au grand air. Pour agrémenter nos petits plats de leur parfum si délicat. Muscade, girofle et cumin, cardamome et le thym. Quatre épices caloupilées, coriandre et massalé. Ce sont des plantes aromatiques qui vous révèlent toutes leurs vices et leurs vertus bienfaitrices. Sur toutes les langues bien novices se mélangent les saveurs d'épices. Nous sommes ici au pays des délices. Dan ma kari zak, pou voir si néna asé de sèl é si i mank piman. Ah, é alor ? Bin, pou moin, kom mi èm sèl, i mank de sèl. La rajout in ti pé. É kom la poin asé piman, la pa mèt bonpé, bonpé piman dedan. É bin, ma prépar in ti sos piman a koté. Non, la pa mèt bonpé piman, la mèt zis dé, troi. Dé, troi. Voilà. La route des épices, mon odorat est mon complice. Il capte les arômes propices pour une cuisine révélatrice. Bin la, lé bon mintnan, astèr. Lé bon. Lo sèl lé bon. Bon, piman, ma pa di, lé bon. In pé fèb. In ti pé fèb. An zénéral, kan tout lo moun i fé in kari, é li lé kontan, kan li di lé bon, kèl ou pou fé, di lé pa bon ? Ah non. Non, mé kan li di lé pa bon, li vé dir lé bon, kan li di lé bon, li vé dir lé pa bon. Oui, oui, fé alé. Fo di lé moiyin. Ma manzé kanmèm. Ou sa, in ti kari jak boukané, lé pa bon. Moin la fé in pé, Toto la fé. Isi, nou na ti jak san piman. Ti jak san piman, fé voir in kou. Zis pou moin. Donk, é la, Charline la fé sos piman koté laba. Sa lé for. Non. Bon, vin in kou lot a koté, konmsa, ni oi lo for é pa for. Toi, si oi avèk lo zié. Nous sommes ici au pays des épices.